Yo, that's a boy. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimekataa sigara zote. Nimekataa sigara zote, ila bangi siwezi acha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bangi nimekataa. Bangi siwezi acha, ila nitapunguza sababu mimi ni mwanajeshi. Waithaka wa Jane nĩaroneka video-inĩ imwe akĩhoerwo, na araigwĩka agĩkĩhoerwo atige bangi, nake agakĩcokia akauga bangi ndangĩtiga no anyihanyihirie, na tondũ we nĩ jeshi. Na Akenya nĩ maroneka matagũkenio nĩ ũndũ ũcio, tondũ angĩ marakiuga nĩ Ngai aragĩkorwo agĩthakĩra. Ta Kenneth Maina arauga, my favorite Mugithi musician, hapa kwa kujoke na story ya God hatuko pamoja. Unguza jokes side ya God. Joy Kim augita, Waithaka wewe, kwetu Mathia hatutaki bangi. Sawa, I thought ni sound anatumia hadi nika search original sound. We kijana, hata kama no content, hapana, we have to fear God. Chezeni na kila kitu lakini msicheze na Mungu. Ugo niguo mafans ake maugite, na Boy augite, kama umevuta bangi sahi, sema inda